Şêrkerdoxê ma yê delalî, leyê ma de moa ma esta, ma ve xêr. Ma ve xêr bi silamet. Wes a, se kena, rind a? Ha, weşîya şima wazen, şima xêr amê. Xêr mendî. Çimanê mi ser amê. Sar û çimê to weş be dayê. Ha, memleketê to de çi esto, çi çin o, se kena? Va çin o, weşîya tu ya. Namê to çik o dayê? Namê mi Henîfa Polat. Weşîya şima wazen. Îşte halê heketê ma şima dî. Ma çi hal derîme? Halê sima rind o, şikir. Rind o, îdare ke. Apê mi kotî yo? He? Apê mi est? Apê to mal de, çê der o. Çê der o. Çê der o. O çay nîyame? Ma o nêro çimê xo nêvînenê. Qars apê mi nêbena, rind qayît. Nê, nê, tövbe, qarşî nêba. Ha. Xizir. Ci ra has kerdêne to? Has ke, ma qey has nêke ma, çi, o ke 70, ez 70, o 80 o. Mecbur da tay rind, tay xirab beno. Ha. Hen sonê, ge xiravin, ge rind. Tabii, tabii. Çimê xo, çimo sevî. He? Çimê xo sevî. Çimê xo, tansiyonê xo bez bî, tansiyon da piro şî. Wey. Xizir şî. Ha. Haq şifa xêrê ci do, se vajî ci ra. Haq to ma ra razî bo. Nika cile der o ya kî? Nê, nê, roniştîyo ama o nêşkîno bêro. Nêşkîno bêro? Nêşkîno bêro ya. Ha, ha. Ewro kesê sima to a, o ke ame? Kesê ma kî ana çêneka min ama. Çêneke kotî ame? Ay, ewk ra ame. Îzmir ra, ana zamayê mi kî Îstanbul ra o. Ya. Ya, kulê amay, meymanê ma yê. Meymanê sima. Meymanê ma zaf amay şî, ma qerebelix dîme. Ti kî orte de sona yena Îzmir? Ez orte de yen, şon, piltîye ken. Sona Îzmir? Şon. Îzmir rind o, delal o. Rind o, rind o. Îzmirî kî rind o, her ca kî ma rê rind o. Şiya kamcî memleket o ti? Ya her memleketî kî se vajî yawrîya xo ra. Îta Qers o, oca Îstanbul o, tabî ferqa xo esta. Dayê seweta qarş to a Tirkîye esta? He? Seweta qarş to a Tirkîye esta, qarş ser o. Nizan. Qarş ser o Tirkîye virasta to a? Ez qa nizan wile çîyûnin. A, ba xo ra vacî, kulî şarê ma ye, kulî êliga ma ye, kulî miletê ma wa, ci ra se vacî birayê ma, xo rê rind me. A, halê ma xo rê manga de uğraşmış benime. Dirmaxe esta, dîrgan esta. Pîyê xo ra vacî gege, gege xirab şonîme ra, ma se bikîme. Se bikerî, yanî se bikerî, se vacî ez. Tabii, tabii. Heya. Se bikîme. Ez xo rê pede pede son. Evet. Se vana ti? Raa mi esta, son, to ra xatir vajî. Heqî şima de bo, Rab alem kederî nêdo. Allah Allah. Şima xêr ame, çimanê mi ser ame. Sar û çimê to weş bo. Heq to ra razî bo. De xatir ve to dayê. Ha, çima ser. Hadi xatir ve to. Güle güle. Teşekkür. Hadi. Teşekkür.